Тутуу олохпут кэскилэ диэн мээнэҕэ этиллибэт. Онон Виктор Владимирович, эн бу үлэҥ-хамнаһыҥ туһунан бүгүн эйигин кытта кэпсэтиэхпит. Уонна эһиил биһи улууспутугар 2024 сылга Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар. Ол Олоҥхо ыһыаҕар дьэ туох үлэ-хамнас бара турарын бастаан билиһиннэрэргэ көрдөһөбүт. Ити эпкэ Итиннэ эһиил биһиэхэ республикабытыгар уһун ахсын үтүө үгэскэ кубулуйбут ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕа Амма улууһугар буолара күүтүллэр. Биһиэхэ биир эмиэ улахан республиканскай таһымнаах тэрээһин буолуохтаах. Ити Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии чэрчитинэн үлэ, бэлэмнэнии үлэтэ Номнуо аҕаламмыта ыраатта, этэргэ дылы бу ааскыттан аҕалаан проектнай организация тэрилтэлэри кытта, тутуу тэрилтэлэрин кытта уонна республиканскай оргкомитет тэриллэн хаһыс да мунньаҕа буолан ааста. Бу ааспыт Идэһэ бырааһынньык күнүгэр сарсыарда оргкомитет председателэ, республика правительствотын председателин солбуйааччыта Сергей Васильевич Местников манна Аммаҕа выездной мунньах тэрийэн эмиэ бүтэһик мунньахпыт буолан ааспыта. Манна Аммаҕа кэлэн тутуу объектарын миэстэтигэр түһүлгэҕэ тиийэн тутуу хаамыытын илэ хараҕынан бэйэтэ бэрэбиэркэлээн көрдө. Тутуу тэтимнээһин этэҥҥэ баран иһэрин бэлиэтээн көрдө эттэ уонна эһиил бу олоҥхо ыһыаҕар дылы успуйдуур кыахтаах эбиппит диэн бэйэтэ илэ хараҕынан көрөн туоһуласта. Ол курдук биһиэхэ олоҥхобут ыһыаҕар бэлэмнэнэн үбэ биир улахан регламентнай объект тутуллуохтаах диэн былааннаан олоробут. Күн бүгүн ыһыах ыытыллыытын сметата, былаана, туох тэрээһин, күрэх, ханнык объект тутуллара барыта бигэргэнэн олорор. Бэс ыйын ортотугар бу ыйга бигэргэммитэ. Күн бүгүн 21 объектан 12 объекка номнуо экспертизатын проегын бэлэмнээн экспертизатын аһардан, ирдэбил бэрээдэгинэн хайаан даҕаны экспертиза аһыахтаах проект. Оччоҕуна эрэ республиканскай бюджет харчытын туһанар кыахтаахпыт. Ол курдук 21 объектан 12 объекка контракт баттанан олорор. Бу 12 объект тутуута аҕаламмыта бу күһүҥҥэттэн. Ол курдук биир улахан объекпыт Аал Луук маспыт ыһыахпыт сүрүн объега диэтэххинэ аһыспатын буолуо, каркааһа турда, планировкатын, отсыпкатын үлэтэ түмүктэннэ. Уонна мантан кыһын дьэ бу обшивкатын, ойуутун сэбирдэхтэрин бэлэмнээһин үлэтэ ыытыллан, бэлэмнэнэн барыта кыһын устата аны саас халлаан халыйдаҕына температура көҥүллээтэҕинэ уже барытын аҕалан манна миэстэтигэр таҥан хаалыахтаахтар. Ону кытта теприбут үһүйдээх элбэх объект, сүбэ биир объект, 12-тин контрактынан олоробут. Бу хаалбыт 9 объекпытыгар эмиэ проектно-сметная документация оҥоһуллан түмүктэнэн Сорох объектарбыт экспертизаҕа ыыталлар, сорох объектарбыт бу күннэргэ түмүктэн эмиэ аҕыйах хонугунан экспертиза киирэрин былааннаан олоробут. Уонна барыта бу биир сүүрбэ биир объекпытын быйыл контрактаһыммыт 60 миллион харчыны республиканскай бюджеттан көрүллүбүт үбү быйыл сыл бүтэһигэр дылы туттан бүтэриэхтээхпит. Бу 101 объект тутулларыгар 123 мөлүйүөн харчы көрүллэн олорор. Ол иһигэр 120 мөлүйүөн, 121 мөлүйүөн республиканский бюджет уонна 2,5 мөлүйүөн биһи улууспут бюджетыттан, олохтоох бюджеттан софинансирование быһыытынан көрүллэн барыта оҥоһуллан олорор. Сөп, оччо үчүгэй баайдык тутуу Амма пааркатын наһаа үчүгэй буолсук диэбит оччону билигин ото билигин баар ураһалар иҥин хайдах буолаллар? Күн бүгүн турар ураһалартан улуус баһылыгын тус ураһата капитальный ремонт ыытыллан реконструкцията оҥоһуллуохтаах. Ону кытта ити билэрбитин курдук 14 нэһилиэкпит ураһалара тураллар, 16 сыллаахха ыччат ыһыаҕар бэлэмнэнэн оҥорбут ураһаларбыт. Итиннэ хас биирдии ыһыахха биллэрин курдук араас улуус, республика бары муннуктартан делегациялар кэлэн кыттыахтаахтар күрэхтэригэр. Кинилэри эмиэ көрсөргө бэлэмнээн барытын саҥардан эбии уонна оҥорон биэриэхтээхпит. Тоҕо диэтэр билэбит, республикабытыгар биһиэхэ 35 улуустаахпыт. Но ураһаларбыт ахсаана күн бүгүн 14, нэһилиэктэрбит ахсааннарынан, то есть эбии хаатар отукка тылы тириэрдибит киһи диэн баҕанаалаахпыт. Хас биирдии делегация туспа. объект түһэр, аһыыр сирдэрэ ыһыах ыытыллар кэмигэр. Уонна үс улахан эмиэ ураһалар оҥоһуллуохтаахтар. Биир туос ураһа, моҕол ураһа диэн ыһыахпыт сүрүн ураһата олоҥхо түһүлгэтигэр оҥоһуллуохтаах. Улахан дьон олоҥхотун күрэҕэ сүрүннээн онно ыытыллыахтаах диэн былаанныыбыт. Уонна үгэскэ кубулуйбут эмиэ Ил Түмэн уонна Ил Дархаммыт сүрүн ураһалара тойон түһүлгэ оҥоһуллара күүтүллэр. Онтон бэйэбит оҥорор ити таһан бэйэбит тутуу тутуулары ыытыллыбыт. Былааммытыгар сүрдээх элбэх. Аҥардас бу регламентнай объектарынан эрэ муҥурдаммакка, ону таһынан биллэрин курдук хас биирдии улуус бэйэтин дойдутугар ыытыллар ыһыахха ураты буоларын баҕарабыт. Атын ыһыахтартан туох эрэ уратылаах, туох эрэ атыннаах, туох эрэ изюминкалаах, ол онно сыһыаран бэлэмнэнэн эмиэ атын кэккэ объектары былаанныыбыт. Ол курдук Олоҥхо скверин, арт-объект оҥоруохпутун баҕарабыт. Чурапчы, Амма границатын саҥардыахпытын баҕарабыт. Тоҕо диэтэр ити эппитим курдук республикабыт араас муннуктарыттан ыалдьыттар кэлэллэрэ күүтүллэр. Ол курдук ити илин эҥэртэн ити Чурапчы границатынан эмиэ элбэх улуус кэлэрэ күүтүллэр. Быйыл адаптивнай спорт көрүҥнэри бэлэмнэнэн ити Амма, Майа ыккардынааҕы границабытын хаҥардыы үлэтин ыыппыппыт. Ити эмиэ Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии чэрчитинэн ыытылынна диэтэхпинэ аһыспатым буолуо. Ол курдук эмиэ ити кэккэ объектар бааллар. Оччоҕо ити били эти бэйэ Эмис нэһилиэгэ биһиэхэ как раз границабыт Онон дьон барыта онтон кэлэн саҕаланар биһиги туохпутун бэлэммитин көрөн батта. Оччо быйыл ону эмиэ тутуу үчүгэй туттарарга. Эмис нэһилиэгэр сквер Мыс Олоҥхо диэн эрдэ объегы былааннаабыт буоллахпытына, ППМИ программатын чэрчитинэн эһиилги конкурснай конкурска кыттаннар аһардыахпыт диэн былааннаабыппыт. Но быйыл нэһилиэк бэйэтин иһинээҕи отборун ити объект куоластааһыҥҥа ааспата. Ол иһин эһиил бу эмискэ именно туһаайан олоҥхоҕо сыһыаннаах объект улахан объект тутуллара күүтүллэр. Аартыкпытыгар границабытыгар Амма Бэстээх ыккардынан границабытыгар эбии ыалдьыттары көрсөр түһүлгэ оҥорон биэриэхпит. Онон түмүктэниэҕэ. Онтон дьэ туох диэн баар дии, кыыс ылмабытын эмиэ оҥоробут, хаҥардабыт диэн. Итиннэ буоллаҕына формирование комфортной городской среды, тысяча дворов диэн улахан федеральнай программалар чэрчитинэн ыытыахпыт диэн былааннаабыппыт. Күн бүгүн проегын бэлэмнээһинин үлэтин аҕалаан эрэбит. Билигин коммерческай предложениелары хомуйтаан олорор проектный тэрилтэлэртэн. Ити биир хаамыы улахан эмиэ ураты көстүүлээх Аммабыт достопримечательноһа буолуохтаах диэн бэйэбит иннибитигэр сыаллаах-соруктаах. Бу олоҥхоҕо эрэ буолбакка эрэ биллэрин курдук биһиэхэ сайынын аайы ыалдьыттара кэлэр. Аммабыт кытылыгар сынньана сайыҥҥы өттүгэр кыһынын даҕаны кэлэллэр. Ол иһин биир инник эмиэ ураты үчүгэй көстүүлээх аныгылыы улахан объект набережная реки Амга диэн былааннаан олоробут. Онно ити Кыыс Амма скверин промкомбинат нефтебазаҕа Онтон аҕалаан букатын антах түгэҕэр тиийэ нефтебаза барытын бу өрүс кытылын благоустрой гыныахтаахпыт. Үчүгэй Вот эти арт объектын батта олоҥхо ыһыаҕар ити биһи сылдьыбыппыт тухары холобура Өлүөхүмэлэргэ кинилэр бэйэлэрин уратыларын көрдөрөр били сухалаах ат баар били маннык олох брусокатын тутуллубут уонна били өймөкөөттөргө була туох били тымныы оҕуһа эмиэ сүбэ тугун кутуллубут ити бронзанан бронзаттан да туохтан да биһиэхэ оннук туох объект баар буоларый? Биһиэхэ оннук чопчу бу маннык объект баар буолара диэн билигин этэр кыаҕым суох. Ити худуоһунньуктары кытта үлэ бара турар. Күн бүгүн бэйэлэрин предложениеларын киллэрэ олороллор. Но чахчы бу маннык манан барабыт диэн бигэргэммэккэ турар. Билиҥҥи күн туругунан, ол иһин билигин бу маннык буолар диэн этэр кыаҕым суох. Но биллэрин курдук, биһи Аммалар бэйэбит айылҕабытын, эбэбитин, Сардаанабытын буоллун да, мин биир Аммалар бэйэбит уратыбытын бэлиэтээн көрдөрөр тоҕо эрэ арт-объект оҥоруохпут диэн былааннаналлар. Онуттан ити олоҥхо ыһыаҕар итинник үлэлэр бара тураллара үчүгэй истэргэ. Онон билигин Наһаа бириэмэтин хайабаккабыт, хаарбах дьиэттэн саҥа дьиэҕэ көһөрүү туохха киириэххэ боппуруоһу көрөбүн.